Mae casgliadau ailgylchu yn newid ym Mro Morgannwg. Bydd y newidiadau'n cael eu cyflwyno yn raddol, gan ddechrau yn ardaloedd gwledig y Fro. Bydd eich ailgylchu yn dal i gael ei gasglu'n wythnosol, ond byddwn yn darparu cynnwysyddion newydd ac yn gofyn i chi wahanu rhai o'ch eitemau i'w hailgylchu i mewn i fagiau a bocsys gwahanol. Nod y newid yw gwella ansawdd y deunyddiau rydyn ni'n ei casglu i'w hailgylchu, sy'n well i'r amgylchedd a bydd yn ein helpu i ailgylchu mwy yn y Deyrnas Unedig. Mae hyn hefyd yn cyd-fynd ar dull a gynghorir ar gyfer Cymru gyfan gan Lywodraeth Cymru. Bydd eich bag oren ar gyfer ailgylchu eich holl gardfwrdd, fel bocsys cardfwrdd, tiwbiau papur toiled, cartonau wyau, bocsys grawnfwyd a bocsys pastannedd. Peidiwch â rhoi Tetra Paks, fel cartonau bwyd neu diod, yn y bag hwn os gwelwch yn dda. Mae'r eitemau hyn wedi ei leinio â phlastig, a dylech eich rhoi yn eich bag glas ar gyfer plastigion. Bydd eich bag gwyn ar gyfer ailgylchu eich holl bapur, fel papurau newydd, cylchgronau ac amlenni. Yn anffodus, ni allwn dderbyn papur lapio yn eich ailgylchu mwyach. Mae angen rhoi hwn yn eich bag du yn hytrach. Bydd eich cadu llwyd ar gyfer ailgylchu eich poteli a jariau gwydr. Rinsiwch yr eitemau hyn cyn ei rhoi yn eich cadu, os gwelwch yn dda. Bydd eich bag glas ar gyfer ailgylchu eich plastig, tiniau, caniau, ffoil, erasolau gwag a Tetra Paks fel cartonau sudd. Rinsiwch yr eitemau hyn cyn ei rhoi yn eich bag, os gwelwch yn dda. Byddwn yn rhoi bag glas newydd i chi, ond os oes gennych chi'n eisoes, yna cewch ddefnyddio'r ddau. Byddwch yn dal i allu ailgylchu eich gwastraff bwyd fel arfer. Y cwbl sydd angen i chi ei wneud yw leinio eich cadu cegin gyda bag gwastraff bwyd a rhoi eich gwastraff bwyd yno. Gallwn dderbyn gwastraff bwyd wedi i goginio neu'n amrwd, ond peidiwch â rhoi unrhyw ddeunydd pacio yn eich cadu. Pan fyddwch angen gwagio eich cadu, clymwch y pen a'i osod yn eich cadu bwyd cloadwy y tu allan. Pan fyddwch ar fin rhedeg allan o fagiau gwastraff bwyd ar gyfer eich cadu cegin, clymwch un o amgylch handlen eich cadu bwyd cloadwy y tu allan ar eich diwrnod casglu, a bydd ein criwiau yn gosod siolyn newydd o fagiau wrth ei ochr. Gallwch hefyd gasglu bagiau o'ch llyfrgell leol neu o ddepwr Alpe yng Ngwenfo. Byddwch hefyd yn gallu ailgylchu eich gwastraff gardd yn yr un modd ag arfer. Rhowch eich gwastraff gardd yn eich bag gwastraff gardd. Yna ei roi allan gyda'ch cynnwysyddion ailgylchu eraill. Rydym yn darparu casgliad bob pythefnos rhwng Mawrth a Thachwedd. Rhwng Rhagfyr a Chwefror, fe gewch galw a gofyn am gasgliad os bydd angen un arnoch. Cofiwch mae rhai eitemau na allwn ei hailgylchu ar hyn o bryd. Mae'r rhain yn cynnwys pecynnau creision, pecynnau bwyd, fel bwyd babanod neu fwyd anifeiliaid anwes, pecynnau bisgedi, plastig du neu frown, haenau, fel haenen lynu neu gaeadau prydau parod, polystyrene, bagiau plastig, papur lapio, cewynau a nwyddau hylendid oedolion, a lludw tân. Rhowch yr eitemau hyn yn eich bagiau du, a byddwn yn ei casglu bob pythefnos. Cewch roi hyd at 2 fag du allan bob pythefnos. Os ydych chi'n cael trafferth cyfyngu'ch hunan i ddim ond 2 fag, cysylltwch â ni i drafod eich anghenion os gwelwch yn dda. Gallwch hefyd ailgylchu amrywiaeth eang o ddeunyddiau yn ein canolfannau ailgylchu gwastraff y cartre. Pan fyddwch yn ymweld â chanolfan, bydd angen i chi ddod â rhywbeth i brofi eich bod yn byw ym Mro Morgannwg. Er enghraifft, bil cyfleustodau gyda'ch enw a chyfeiriad arno, neu drwydded yrru. Cofiwch ddedoli eich eitemau i'w hailgylchu i'r cynnwysyddion cywir, gan mai dim ond eitemau na ellir ei hailgylchu sy'n cael ei rhoi yn y sgip gwastraff cyffredinol. Rhowch eich holl gynnwysyddion allan cyn 7 y bore ar eich diwrnod casglu. Bydd y diwrnod casglu newid i rai aelwydydd cyn bo hir. Fe wnawn anfon gwybodaeth i chi am hyn trwy'r post. I ddysgu mwy am ailgylchu ym Mro Morgannwg, cysylltwch â ni. Ewch draw i'n gwefan www.valeofglamorgan.gov.uk/ailgylchu. E-bostiwch ec1v@valeofglamorgan.gov.uk neu ffoniwch
dim 1446 700 111. Mae eich ailgylchu'n gwneud gwahaniaeth mawr ym Mro Morgannwg. Diolch yn fawr.